Oi, kanji ndak labah. Kanji ndak labah. Jo kolak paranggi. Wah. Ah, tu dipinginkan kolak paranggi. Rojak antimun. Ah, rojak antimun, kai. Lamak lah, tapi sumbayang puaso dak buliah lupo. Sumbayang tarawih, ha, dak buliah lupo. Ha, kito bajamaah basamo-samo. Iko urang rumah ambo. Ah, oke. Ah, biyuang ado siko. Ah, tu, ngono lai. Wah, woi. Ah, nan ka dingin ni bulan puaso. Eh, tu salahnyo ndak amuah lai kan. Ha. Ado uncu tu lah tadi doh. Ado uncu ambo. Ha. Ah, tu nan paralu. Ah, uncu, nan pingin doh bisuak kan bulan puaso. Ini manga? Ah, nan katuju. Nan katuju. Ah, nan taragak den uncu, ah. Tu ambo taragak. Ambo babuko basamo jo anak ambo. Ah. Jo cucu. Ambo, jo anak ambo. Ambo buko basamo jo anak ambo, jo cucu-cucu ambo. Ah. Jo cucuang-cucuang ambo. Jo cucuang-cucuang ambo. Sakali. Ah. Panjang juo lah umua ambo. Siat jo badan uncu. Yo, siat juo lah badan ambo. Ah, tu. Nan mangaleh rasaki murah aja. Kolai, kolai. Ah, nan kangen kan bulan puaso bisuak. Dek kakak. Ah, bulan puaso bisuak. Anak katuju. Iyo, nan katuju apo? Ah. Banyak nan katuju. Iyo, banyak nan katuju. Ah, nan katuju. Ah, nan basabuik namo. Ah, namo. Oh, itu, makan. Kok makan kolak durian? Weh, tu pasaik bana tu. Ah, tu ali. Nan kanado lah, ado nan ka dianuan. Ah. Marupo kolak paranggi. Kolak paranggi. Lamang jo tapai, ya? Ah, lamang jo tapai, ancak jo. Kok kolak paranggi, kolak paranggi. Ah, tu, ah, nan katuju lai. Ah, awak tadaru di masajik. Ah, tu. Kok di surau. Kok di surau basamo-samo. Ah, yo, mintak baka Tuhan, tong panjang umua awak, ya. Panjang umua, rasaki murah, jo. Ah. Padi manjadi, jo. Ah, tu. Kok padi sadang latiah kini lun baco tu, deh. Ah, kan tu lah. Ah, tu kak lah. Ayo, anak. Ah. Pulang, anak pulang cucu. Basamo. Ayo pulang basamo. Ah, dapek awak. Yo, babuko basamo-samo jo anak jo cucu lah. Tu lah. Ah, pulang kasadonyo. Tu awak nanti basamo-samo, di balai Rabaah. Yo, awak sambuik ya. Awak sambuik di balai Rabaah basamo-samo, pulang basamo bisuak lah. Ah, tu. Ah, anak di rantau sehat-sehat juo. Awak di rumah tu sehat juo. Mada sekolah pintar je inyo. Ah, tu. Ah, banyak juo lah jo wali. Kalau mangaleh ya. Yo. Kalau di rumah, yo takah tu lah. Ah, Lidi. Barasaki lah, sehat juo lah. Ah, sehat juo lah badan deh. Badan. Yo. Panjang juo lah umua, eh. Caro lah. Ayo. Ah, sakian, tarimo kasih, dunsanak awak di rantau. Ah, pulang nyo ka sado-sado ndak. Ah, kami nan di kampuang manunggu. Ah, tu. Garan. Ah, salamat sore. Assalamualaikum.